videolõunatund Nõmme raadios. Tere maailm, jälle Nõmme raadio, jälle neljapäev, nii nagu need asjad sätitud on ja nagu alati on ka meie näidendi 3 apelsini siin laua peal. Sellel apelsinide värgil on see oluline mõte antud juhul, et näidendis 3 apelsinist, mille Nügane Nugalas lavastas, jooksid läbi 2 teemat. Rohkem oli teemasid, aga põhimõtteliselt oli siis sigadus ja lollus. Kui me räägime sigadusest ja lollusest meie kallil Isamaal, siis me peame alustama sellisest firmast nagu Eesti Rahvusringhääling. Ja muide teine naljalugu, enne kui me veel päris tõsiseks lähme, on siis seotud ka Donald Trumpiga, kes sai lollusega hakkama. Aga hea küll, niisiis Rahvusringhääling. Rahvusringhääling otsustas maha võtta oma esimehe Rein Veidemanni sellepärast, et ta julges öelda, et isadepäeval homopaari näitamine ei ole sünnis. Oligi kõik. Tähendab, ta ei öelnud absoluutselt mitte midagi muud. Ta ei olnud nende vastu, ta ei rääkinud midagi, vaid lihtsalt ütles, et see on kohatu. Ja et see on kohatu Anu Välba saates isadepäeva hommikul. No ja siis läks see kisma lahti ja nüüd lõpuks siis hääletati siis häältega 6-4 hääletati Veidemann ametist maha. Aga kui ma räägin sellest, et tegemist on sigadusega, siis on selline tegelane meedia ümber kogu aeg nagu kergelt ebelenud või kiibitsenud nagu jutumärkides ajakirjanik Sulev Valner, kes on ka Rahvusringhäälingu nõukogu liige ja kelle hääl otsustas. Kui tema oleks hääletanud teistmoodi, oleks hääled olnud 5-5 ja kui ma ei eksi vanast ajast, ma mäletan 5-5 korral jääb senine esimees paika, nii nagu teisteski firmades. Maha võtmiseks on vaja 1 häält rohkem. Ja nüüd siis Valner 5-5. Nüüd tekib küsimus, et see nii-öelda mitte midagi mees või mitte midagi mees. See mitte midagi mees hääletas ja siis saadi 6-4, saadi Rein Veidemannist lahti. Või mis lahti, ta ei ole lihtsalt, ta jääb firmasse edasi, aga ta ei ole enam Rahvusringhäälingu nõukogu esimees. Ja võt nüüd me siis peame pöörama tähelepanu Valneri isikule. Tähendab, tegelikult ta hääletas Veidemanni maha selleks, et ise sellele kohale saada. Ja kui see sigadus ei ole, siis mis asi on? Ja nüüd muidugi, mis on kõige pullim lugu on. Rahvusringhäälingus on olemas siuke ametimees nagu eetikanõunik. Tarmo Tammerk, muide kah juba apuks läinud selle koha peal ja ütleme suures osas teovõimetu, tähendab, ja kes nende moraali asjadega peaks tegelema, aga ei tegele, sest ta lihtsalt ei jaga matsu või vähemalt ei jaga enam matsu, võib-olla ta kuskil 10-15 aastat tagasi isegi oli. Ja nüüd on niimoodi, et Rahvusringhäälingu eetikanõunik on selle Sulev Valneri koha pealt vait. Kusjuures ta peaks tegelikult, see on just nimelt see koht, kus Valnerile tuleks ikkagi hanguga selga sõita, kas või sellisel põhjusel, et ta hääletas iseenda poolt, kusjuures olles inimene, kes kindlasti sellele kohale ei sobi. Ta võib-olla ise ei saa aru, aga ta on siuke, ütleme niimoodi kergelt rumala võitu. Ma olen isegi talle paar intervjuud andnud, aga nendest on jäänud nii lihtsalt kohutav mälestus, ilma et ma mälestaksin, millest me siis tookord rääkisime. Aga eetikanõunik neelas selle alla. Mis järelduse me siis nüüd Eesti Ringhäälingu kohta tervikuna teeme? Rahvusringhäälingul on olemas inklinatsioon ehk kalduvusi, tähendab poliitilise ebakorrektsuse suunas. Kusjuures see ebakorrektsus on siis nagu vasakule poole, tähendab, ütleme, siuke kalduvus sellise, ütleme, siukese sotsiaaldemokraatliku maailmavaate või muide Veidemann oli sisuliselt ju sotsiaaldemokraat oli, kui ma ei eksi, mõõdukalt erakonnas ja üldse siuke vasakpoolne ja tema abikaasa Andra Veidemann oli ju kas siniste või kelle seal esimese, nii et tal on kalduvus sinna poole olemas.
aga nüüd Rahvusringhääling on sinna viltu ikka iga kandi pealt. Tähendab, ainuüksi Anu Välba on näide selle kohta, tähendab, kui kole võib poliitiliselt Rahvusringhääling olla või Johannes Tralla näiteks Esimeses stuudios ja nii edasi. Võtta üks ja viska teist. Pärast seda, kui Aarne Rannamäe lahkus meie hulgast oma sellisel loome haripunktil, jäi võib-olla alles ainult, ütleme niimoodi, et Anvar Samost ja võib-olla veel mõni üksik, aga üldiselt kogu see mäng on ikka nii vasakule kreenis. Ja nüüd siis me oleme jõudnud sinna, kus meil on siis ka Ringhäälingu nõukogu vasakpoole kreenis, pluss muidugi Ringhäälingu nõukogu üks selline, üks asi, mida me peame ütlema, et Ringhäälingu nõukogu oma olemuselt ja oma sisult on ka amoraalne. Nii et võt niisugune värk ja ärge laske ennast heidutada Tarmo Tammerki olemasolust, igal juhul moraali paremaks ta ei tee. Ma olen ise olnud Ringhäälingu nõukogu liige aastaid tagasi, oli hoopis teine, olid hoopis toredamad ja meeldivamad inimesed kui praegu ja mingisugust sükest poliitilist kärukeeramist ja seda nagu praegu ei olnud. Niisiis, niisugune on meil siis seis amoraalsest Rahvusringhäälingust. Nüüd teine lugu, enne kui me läheme kolmanda teema juurde, mis on seotud prokuratuuriga, paar sõna siis ka Donald Trumpist. Donald Trump oma nendes rahuettepanekutes räägib kogu aeg seda sama lugu, et Donetsk on vaja ära anda ja seda on vaja ära anda ja NATO-sse ei tohi astuda ja mis iganes, mida ta siis Ukrainale ütleb. Aga ta on korranud ühte teemat, millele keegi ei ole tähelepanu pööranud, aga pööras nüüd just nimelt nendel päevadel 2-3 päeva tagasi tänu Zelenskile. Nimelt Trump on öelnud, et Ukrainas pole väga kaua aega olnud valimisi ja et tuleks korraldada presidendi valimised. Ilmselt siis kuskil tema semlakutes seal keegi on nagu soovitanud, et järsku on oht, et Zelenski võetakse maha ja tuleb keegi parem president, näiteks seesama Porošenko, kes seal on, või Julia Timošenko või keegi nendest, ja et nendega on seda Ameerika ja Vene, eriti Moskva plaani nagu kergem läbi suruda. Seda enam, et Timošenko oli ju ka noores põlves seotud gaasitööstusega ja õieti gaasi ekspordiga, nii et tal peaksid, teoreetiliselt me peaks nagu eeldama, et Timošenko oleks selle Gazpromi poolt ja Venemaa poolt ja jõle hea oleks Trumpile, kui ta saaks endale sellise presidendi Ukrainas, kes oleks rohkem Trumpi ja Putini meelne. Siin juures tuleb silmas pidada väikest asjaolu, et on olemas sellised asjad nagu sotsioloogilised faktid ja esmaspäeval avaldatud Ukraina avaliku arvamuse küsitluse instituudi järgi küsimus oli see, mida ukrainlaste käest küsiti, et kas Ukraina peaks ja Zelenski peaks ära andma Donetski venelastele. Ja sellele küsimusele vastus oli niisugune, et 98%, ma kordan, 98% ukrainlastes ütles mitte mingil juhul. Nii et 2% seal kuskil olid, aga põhimõtteliselt siit me saame sammu edasi, ma arvan, et see ei ole üldse mingi probleem, et see sama Zelenski saaks oma 70-80% praegus olukorras kätte igal juhul, sellepärast sõdiva riigi juhti üldiselt maha ei võeta. Isegi kui ta muus osas peaks mitte meeldima, aga ütleme, seal praegu olid need korruptsiooni asjad ja nii edasi. Winston Churchill oli ametis kuni teise maailmasõja lõpuni ja võeti maha plaksuga pärast seda, kui maailmasõda oli lõppenud. Ta ei saanud enam uuesti peaministriks tagasi. Millest järeldab, et inglased olid üldiselt Churchilli vastu, nad võtsid ta maha, aga nad ei olnud tema vastu sel ajal, kui sõda käis. Ja siin on samasugune asi, võib-olla seal ongi kuskil mingisugune sats ja mingisugune seltskond inimesi, kes võib-olla tahaksid Zelenski maha võtta, aga esiteks neid ei saa olla väga palju ja teiseks on selge, et eriti sõja tingimustes seda ei tehtaks. Aga Trump loodab, et ei ole kaua aega valimisi olnud ja et teeks valimised ja värgid ja nii edasi. Siin on üks konksukoht on see, et Ukraina põhiseadus ei luba mingeid valimisi sõjaolukorras, mis meil praegu siis on, järelikult valimisi teha ei tohi. Aga oletame, et teeme.
Ja nüüd siis on see koht, et Zelenski, mis ta ütles selle peale, kui ta lendas Londonisse seal kuskil Pas-de-Calais kohal või kus ta andis väga sellise suulise pressikonverentsi oma lennuki peal, Zelenski ootamatult ütles, jah, väga hea, teeme valimised. Kusjuures valimiste läbiviimiseks on mõningad tingimused ja vot siin on nüüd see koht, kus Trump astus ikkagi kahe jalaga sita sisse, kusjuures vedela. Nimelt, Zelenski, jah, me teeme valimised, uued presidendi valimised ja nii edasi, aga mis selleks vajalik on, 60–90 päeva relvarahu. Ja siis hakkame läbi viima. See tähendab, et kui Zelenski nüüd ütleb, et me teeme need valimised, aga meil on 60–90 päeva vaja relvarahu, siis see tähendab seda, et venelased peavad sõdimise katki jätma. See on see, mida Putin ju mitte kuidagi teha ei taha. Putin ei taha mitte mingisugust relvarahu, tema tahab edasi sõdida nii palju, kui tal vähegi venelasi veel käe pärast võtta on. Aga nüüd on siis tingimus Ukraina presidendi valimised, juhul kui on relvarahu. See on 60–90 päeva pärast relvarahu kehtestamist viiakse valimised läbi. Ja teine tingimus, valimised ja mis sellest tegelikult halba on see, et kuna tegemist on sellise maru tähtsa valimisega ja poliitilise aktsiooniga, vaatlejad on vaja võtta Lääne-Euroopast ja Ida-Euroopast ja minu pärast kas Venemaalt ja nii edasi, on vaja valimisvaatlejaid, kes peaksid garanteerima valimiste õigsuse. Aga nüüd mõtleme järgmine käik. Tähendab, kuna valimisest võtavad osa kõik Ukraina kodanikud ja neil on see õigus ja võimalus ja olemas ja nad kindlasti tahavad, siis võtavad osa muide ka sõjaväelased. Sõduritel on ka õigus valida. Ja nüüd, kus on need sõdurid? Sõdurid on kaevikus. Sõdurid on rindel, kus veel hiljuti paugutati ja nii edasi, kus nad elavad ja söövad ja magavad kaevikutes või blindaažides, mis seal on ja nii edasi. Ehk teiste sõnadega, need samad vaatlejad, Trumpi ja Putini omad ja nii edasi, olge lahked, siin on teile soomustransportöör, sõitke kaevikutesse. Ja garanteerige, et kõik kaevikus olevad sõdurid saaksid võimalusegi hääletada. Ja nüüd mõelge, mida kõik need Witkoffid ja kes seal on, tähendab, nii palju kui me neid teame, kui palju neil jätkub närve, et sõita rindele. Ja on relvarahu, aga nad teavad väga hästi, et ega see relvarahu ju mitte midagi ei päästa. Venelased ju sülitavad selle relvarahu peale suures kaares ja kas nüüd venelastel on siis nii palju seda kannatust ja seda, et nad lihtsalt lasevad vaadata, kuidas lääne vaatlejad ja nii edasi sõidavad nende rindejoone ees edasi-tagasi. Tõenäoliselt selliseid vaatlejaid ei leia. Ja nüüd ongi siis käes. Trump tahab valimisi, Zelenski ütleb valime 60–90 päeva pärast relvarahu ja tingimusel, et valimistes osalevad välisvaatlejad. Sisuliselt on mõlemad need tingimused, ühest küljest nad on absoluutselt demokraatlikud, aga teisest küljest, kust sa leiad neid inimesi mugavast Euroopast või minu pärast kas või jõukast Jaapanist või ükskõik kus kohast, kes oleksid asja eest teist taha nõus minema kaevikutesse neid valimisi läbi viima. See, kui ma ütlen, et ei ole palju nii edasi, ainuüksi Zaporožje tuumaelektrijaama puhul oli ju probleem, eks ole, rahvusvaheline aatomienergia agentuur kontrollis ja kontrollib ka praegu Zaporožje tuumajaama, aga seal oli ju probleem, seal oli ju tuhandeid kandidaate, eksperte, tuumaeksperte, kelle hulgast valiti need 15 või 20 välja, sellepärast, et need samad tuumaeksperdid ei taha ju ka radioaktiivse kiirguse alla sattuda. Nii et see Zelenski käik oli tark ja kaal. Ma arvan, et see pull lõpeb sellega, et Trump unustab selle valimiste nõudmise kõige kiiremini ära. Nüüd kolmas teema, mis meil eelmisest korrast pooleli seoses prokuratuuriga. Eks ma pean midagi ütlema siis ka enda kohta ka. Minul on prokuratuuriga tegemist olnud suhteliselt vähe, aga selle eest väga kurvalt. Nimelt ma olin selle Enimex, ma ei mäleta, 15-20 aastat tagasi, lennuk, mis kukkus alla Hiiumaal maandumisel. Ja seal said 18 reisijat, 16 said surma.
ja noh, ühesõnaga oligi probleem. Ja siis nüüd oli vaja hakata seda lennuõnnetust uurima. Prokuratuur uuris seda ja tähendab esiteks uuris ja teiseks viigis kohtusse, see on kohus pluss prokuratuuri uurimine, paneme need kaks asja omavahel kokku, siis see tuli 8 aastat ühe lennuõnnetuse uurimiseks. Kusjuures tähelepanuväärne selles õnnetuses oli veel see, et see, mida teab iga inimene, kes lennukutusest üleüldse mitte midagi ei tea, on kindlasti kuulnud sellisest asjast nagu must kast. Must kast muide on oranž. Ütleme nii suur. Ja must kast salvestab siis kõik tähtsamad lennuparameetrid, mis asendis tüürid on, milliste tuuride peal töötab mootor, kuidas on tüürid pööratud paremale vasakule ja nii edasi. Seal on siis kõik see, kogu see pull on seal peal. 8 aasta jooksul prokuratuur ei teinud seda kasti lahti mitte kordagi. Ehk teiste sõnadega uurimine toimus ilma kõige olulisema tõendi uurimise ja avamiseta. No äkene küll, millega see lugu lõppes? Lugu lõppes sellega, et saavutati kompromiss selle lenduri ja firma ja reisijate vahel ja sellega tegelikult see lugu lõppeski ära, tähendab 8 aastat tulemuseks 0. Kusjuures muide see ei olnud veel, me ei saa öelda, et siin nüüd kuidagi see oli selline erakordne advokaatide võit. See oli advokaatide võit, aga mitte midagi erakordset, sellepärast nõudis sellele piloodi, see ei olnud veel meil selle alla kukkumise, nõudis karistust 6 kuud vangistust tingimisi. Ehk teiste sõnadega ka prokuratuur sai aru, et tegemist ei ole mingisuguse raske süüteoga, vaid noh, see on nii. Nüüd teine lugu, ma lihtsalt tuletan meelde, et eelmine kord või üle-eelmine kord me rääkisime minu esimesest loost, mis prokuratuuriga kokku puutus, kui ma olin ise ka seal praktikal, oli see lugu Pirita restorani juures, kus üks noormees lõi näkku ühte härrasmeest, kes tuli vaatama, mida see noormees tema auto juures teeb ja siis lõi selle härrasmehe selili kapoti peal. No ja sealt hakkas lugu kerima ja noh, nii edasi. Nüüd siin oli kah veel keegi küsis mu käest seda, et miks prokuratuur nii väikse asjaga tegeles. Põhjus on väga lihtne, sellepärast, et nõukogude ajal prokuratuur uuris kõiki asju, kus oli tegemist alaealistega. Ja võt see noormees, keda siis süüdistati ja kes lõi, oligi alaealine, ta oli 17-aastane merekooli kursant, nii sattus asi prokuratuuri. Aga kui me räägime nendest asjadest, kuidas meil on üldiselt kulgenud igasuguste asjade uurimised prokuratuuris ja nii edasi, siis noh, meil on ikkagi väga võimas nimekiri. Mul on see isegi kuskil üles kirjutatud, kus me võime siis öelda, et niimoodi. Kui kaua aega on prokuratuur asju uurinud, kuulus Autorollo 10 aastat, 10 miljoni kroonilugu või mida Kallasele praeguseni ettetakse, 10 aastat. Siis maadevahetus 8 aastat, kus juures maadevahetuse süüdistatavad mõisteti õigeks. Kaur Kendel 3 aastat, Priit Toobal 3 aastat, Porto Franco 3 aastat, nõnda nimetatud kilekoti lugu, see, mis oli see seotud Reformierakonnaga, nii edasi, okei, 7 kuud. Savisaar 3, kus juures lõppes ära sellepärast, et Savisaar suri ära. Mailis Reps tänase päevani. Haljand Kaasik, see oli Ülenurme abivallavanem, 3 aastat saavutati tulemus, et 3 päeva pärast Haljand Kaasiku õigeks mõistmist ta suri südameataki tõttu, mis tal pärast seda oli. Aivar Soop, legendaarne Tartu vallavanem, 3 aastat, Kärdla 8, Kajar Lember 9 eurot juukse lõikamine, 3 aastat. Ja vaat see on nüüd see, kuidas prokuratuur töötab. Ma olen kaugel sellest, et ülistada ja kiita nõukogude korda ja sellega kaasnevad. Aga on olemas üks koht, tähendab, kus kindlasti nõukogude korra ajal
prokuratuuril oli tugev eelis ja noh, sihuke tugev tublidus võrreldes praeguse Eesti prokuratuuriga. Nimelt tollases kriminaalprotsessi koodeksis olid siis ette nähtud tähtajad. Ja tähtajad olid järgmised. Kõigepealt 10 päeva juurdluseks. Mis asi on juurdlus? Juurdlus on enam-vähem kõik see, mida politsei või miilits teeb sündmuskohal. Sõrmejälgede võtmine, naabrite küsitlemine ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja siis tagaajamine, kus kohas see kurjategija võib olla, kes see võib olla ja nii edasi. Noh, omal ajal riputati üles kurjategijate pildid, eriti raudteejaamades ja nii edasi. Nii et seda nimetatigi prokuratuuri seinaleheks. Ja venekeelne ihrazõskiva, et miliitsia, et neid ajab taga miilitsia ja nii edasi. Nii et kogu selle pulli peale anti 10 päeva. Nüüd lisakonks. Kui selle 10 päeva jooksul ei selgunud, kes on kurjategija ja ei ole teada, kus ta on ja ei osata teda taga otsida ja nii edasi, siis sellisel juhul see automaatselt see 10 päeva pikeneb. Pikeneb näiteks ka kohtu ekspertiisi tõttu, laip on üles leitud, eks ole, läheb aega, mingil hetkel lõigatakse laip lõhki ja tehakse kohtumeditsiiniline lahang ja nii edasi, siis see aeg, ütleme see 2, 3, 4 päeva, mis seal see võtta võib, läheb sellele 10 päevale otsa. Aga 10 päeva on siis see ja juhul, kui nüüd 10 päeva jooksul need juurdlustoimikud, minu pärast seal mingid ülekuulamised ja näedes ei ole võimalik millegi pärast läbi viia, siis see 10 päeva pikeneb. Nüüd, kui juurdlus läbi on, siis tuleb järgmine asi, siis tuleb meil 2 kuud. Järgnev 2 kuud kannab juriidilist nimetust eeluurimine. See on nüüd see, kus uurija prokuratuuris istub laua taga ja hakkab siis vaatama, kellega asju ajada. Tähendab, kes on vaja üle kuulata, milliseid täiendavaid tõendeid on vaja ja nii edasi. Tähendab, see võtab aega 2 kuud. Tähendab, kõik kokku. Igasuguste dokumentide vormistamine ja ühesõnaga selle kohta mõtleksin niimoodi, et eeluurimine on toimiku kokkupanemine. Et selle tulemusena meil on olemas see kaus, kus siis hakkab peale esimene on kriminaalasja algatamise määrus ja lõpus on siis määrus ja sealt eespool on siis määrus, millega asi suunatakse kohtusse. 2 kuud, paneme juurde 10 päeva, eks ole, see venitab, ütleme tingimused 2 kuud ja 20-30 päeva, olenevalt sellest, kuidas see asi venitab. Nüüd juhtub siuke asi, et eeluurimist ei saa läbi viia või eeluurimine tegemist on keerulise asjaga. Ma ei kujuta ette, näiteks mingisugust valeraha tegijad ja kes iganes, kus ei selgu päris täpselt kohe, tähendab, kuidas see mehhanism töötas, kus kohast saadi tooraine, kust saadi printer, kust saadi see teine kolm. Ühesõnaga asi vajab uurimist. Või oli siin, mäletan ka minu ajal kuskil oli Seevaldi taga, seal kus mets on, Seevaldi taga oli puuriit ja sealt siis tuli laip otsida selle puuriida seest. Ja siis juhtumisi selgus, et see laip, kes oli puuriida sees, ei olnud see, keda meie taga otsisime ja nii edasi. Ühesõnaga, asi läheb keeruliseks. Sellisel juhul saadab uurija ja uurija ülemus linna või rajooni prokurör saadab asja vabariigi prokurörile. Ja vabariigi prokurör vaatab selle toimiku läbi, vaatab, mis tehtud on ja nii edasi, vaatab, et poisid töötavad hästi, aga ongi keeruline. Ja vabariigi prokurör paneb otsa veel 2 kuud. Nii et me saame kokku 4. See on siis 10 päeva pluss 2, mis teeb meil kokku 4 kuud ja 10 päeva. Aga kui nüüd on tegemist veel eriti keerulise asjaga, üks näide võiks olla see, et omal ajal, kui oli see protsess Viik, Laak ja Kerets, kes olid Klooga koonduslaagris ja Kalevi liival sooritanud koonduslaagri vangide kallal igasuguseid seal kuritegusid ja tapnud ja mis edasi. Ja kus mingisugune osa nendest natsikurjategijatest olid siis, kes oli Islandil ja kes oli USA-s ja nii edasi ja nende ülekuulamine võttis aega ju, eks ole, kui sa saadad siit küsimused USA-sse, millal USA-sse vastus tuleb ja nii edasi.
noh, ja samas on tegemist väga niisuguse kõva asjaga, ega tegelikult ütleme koonduslaagri vangid või vangivahid ja nii edasi, ongi keeruline asi. Siis sellisel juhul võis vabariigi prokurör saata toimiku koos oluliste kohtade tõlkega Moskvasse, NSV Liidu prokuratuuri. Ja NSV Liidu prokuratuuris olid siis ka vastavad tegelased, uurijad ja nii edasi, kes vaatasid kogu selle asja järele, mis on tehtud, mis on ja nii edasi, nii edasi. Ja Moskva võis pikendada eeluurimist veel 2 kuu võrra. Seega meil on siis 10 juurdlus, 2 tavaline eeluurimine, 4 keerukam eeluurimine ja 6 ülikeeruline uurimine, mida tuleb ette tõenäoliselt või tuli ette tookord tõenäoliselt väga harva, ma isegi ei mäleta eriti neid lugusid. Seega siis prokuratuuri uurimisel ja prokuratuuri tööl oli kirjas maksimaalne aeg. Ja kui ka siis enam mitte midagi välja ei tulnud ja midagi teha ei saanud, siis oli ainult üks käik. Toimik õmmeldi kinni ja pandi riiulisse ja aja jooksul läks arhiivi. Ehk teiste sõnadega asi lihtsalt lõpetati ära, motiiv tähtaja lõppemise tõttu. Mitte õigeks mõistus, mitte see, mida teine kolmas ei ole, vaid tähtaja lõppemise tõttu. Kusjuures see Moskvasse saatmine, see oli ju ka veel tegelikult niimoodi, et nagu vanemad kolleegid ja uurijad seal rääkisid, ega see oli ka niimoodi, et kui vabariigi prokurör Karl Kimmel tol korral saatis sinna Moskvasse toimiku, siis enne kui Kimmelile toimik lauale pandi ja nii edasi, siis Kimmel ütles, et toimiku panete siia ja parteipileti panete siia. Ja kui nüüd selgub, et te olete mingisuguse jama kokku keeranud ja nii edasi, siis põhimõtteliselt riskikoht oli see, et inimene võidib ka parteist välja visata, mis oli väga jube karistus. Ütleme, kui ma ei eksi, kas oli see Ain Seppik oli tol korral või keegi, ühesõnaga kellelgi miilitsa uurijatest oli niimoodi, et jäi tärn saamata. Tähendab, vanem leitnandil oli õige aeg kätte jõudnud, et kapteni tärn peale saada, aga kuna olid tähtajad üle lastud, siis öeldi vara veel poiss, et tööta veel varast, et siis vaatame, kas sust saab kapten või ei saa. Ühesõnaga, see oli väga tõsine ja karm asi. Tänapäevases prokuratuuris on tähtaeg määratletud sellise formuleeringuga, et on öeldud, et see on mõistliku tähtaja jooksul. No ja kes ütleb, mis asi on mõistlik tähtaeg, eks ole, on see klassikaline väljend, see, kui kaua kestab minut, oleneb sellest, kummal pool peldikust sa oled. See, kes sees istub, sellel on minut sutse valmis, see, kes tahab peldikusse sisse saada, on minut hästi pikk ja veni. Nii et ütleme, kui prokuratuuril on, nad ütleb mõistlik tähtaeg, nagu ma siin ütlesin, 3 aastat ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, siis nende inimeste silmis, kes uurimise all on tegelikult peaaegu et igasugune tähtaeg ebamõistlik. No selleks, et mitte nüüd päris ainult meie omadele siin selga sõita, ma ütleks niimoodi, et ma käisin seda asja spetsiaalselt uurimas, kui ma olin Brüsselis parlamendisaadik. Spetsiaalselt käisin vaatamas mõningaid neid toimikuid Euroopa Inimõiguste kohtus, mida näitas mulle praegune ülemkohtunik Julia Lafranc, kes oli siis tol korral ka Euroopa Inimõiguste kohtu kohtunik. Nii kurkusega ei ole, seesama formuleering mõistlik tähtaeg figureerib veel ka paljudes teistes riikides. Ma teisi väga hästi ei mäleta, aga ma mäletan näiteks Itaalias mõistlik tähtaeg. Itaalia eripära muide seisnes selles, et Itaalia riik anti kohtu alla küll liigpikkade eeluurimistähtaegade pärast. Minu teada on see praegu ainus riik, aga kindlasti neid on veel olnud, ma lihtsalt ei tea seda ja seda Itaalia lugu, seda ma seal vaatasin ka Strasbourgis ja seal oli siis ka lugusid, mis olid kuni 20 aastani välja venitatud. Aga mis pärast me peame võtma eeskuju kõigest halvast ja miks me ei võiks eeskuju võtta Nõukogude ühiskonnast, mil tol korral oli väga
siukene selles mõttes juriidiliselt noh, nagu enam-vähem okei. Nüüd kui me juba hakkasime sellest Nõukogude asjandusest rääkima, siis võib-olla ma kasutan seda juhust, et ma natukene nagu peseks puhtaks Nõukogude justiitssüsteemi, millele on nüüd eriti hakatud ju selga sõitma, et küll nad panid selle kinni ja teise kinni ja dissidendid ja mis iganes. Oli 2 kategooriat kohtuasju, kus Nõukogude justiits oli ebaõiglane või lihtsalt öeldes vale. Ja need 2 kohtuasja olid esiteks kõik, mis oli seotud selle paragrahviga ja tema ümber olevate paragrahvidega, mida nimetati Nõukogude vastane agitatsioon ja propaganda. Siia käisid Nõukogude vastased lendlehed, äärmisel juhul, väga äärmisel juhul ka Nõukogude vastased anekdoodid, kuigi anekdoodid ei olnud seal. Anekdoodid pandi teise paragrahvi kuskile sinna selle huligaansuse juurde. Ja selle juriidiline formuleering oli siis see, et Nõukogude korda laimavate väljamõeldiste levitamine. Nõukogude korda laimav väljamõeldis on anekdoot. Ja see oli seal taga. Aga Nõukogude vastane agitatsioon ja propaganda oli juba siuke tõsisem asi, see oli igasugused lendlehed ja mis iganes. Nii et siin, ütleme niimoodi, et mingit sõna- ja trükivabadust siin ei olnud ja see oli üks koht, kus Nõukogude justiits oli ebaõiglane. Ja teine koht, kus Nõukogude justiits oli ebaõiglane, mitte alati, aga juhtus, oli see, kui kuriteo sooritas või midagi taolist, sooritasid väga kõrged ülemused või väga kõrgete ülemuste sugulased, lapsed või nii edasi. Klassikaline case oli, ma mäleta, 60. aastatel oli näiteks üks lugu, kus partei esimese sekretäri Johannes Käbini autojuht ajas Estonia teatri ees alla jalgratturi ja jalgrattur sai surma. See autojuht pääses ära. Nii et temaga nagu eriti midagi ei juhtunud. Samal ajal kui teiste puhul see toimus. Nii, ja kui me nüüd need 2 asja välja jätame, Nõukogude vastane agitatsioon ja propaganda, seal juures oli veel, seal oli Nõukogude vastane organisatsioon, see on igasugused põrandalused, ühingud, Nõukogude vastased ja nii edasi. Seal lähedal oli, kõik enam-vähem. Aga kõik ülejäänud paragrahvid, kaasa arvatud näiteks kas või spionaaž, mis on ju kah selline karm riigivastane asi ja nii edasi. Nende kohtupidamised olid ikkagi normaalsed ja õiged ja ikkagi vargad läksid kinni ja mõrtsukad läksid ka kinni ja kes oli ikka palju kordi varastanud, see sai surmanuhtluse endale või palju kordi tapnud ja nii edasi. Nii et tavaline normaalne kuritegevus, seda jälitas Nõukogude kriminaalkoodeks nii nagu kord ja kohus. Mõnikord ma isegi ütleksin, et jälitas paremini kui meie tänased politseinikud kõigele vaatamata. Nii et siuke värk. Nii et kui me räägime sellest, et Nõukogude justiits, kas ta töötas, siis oli see veel see nimetus telefoni õigus, et keegi helistas ülemustest seal parteijuht või see kohtunikul, et mida tegema peab. Oli isegi selline osakond partei keskkomitees, nagu oli parteiorganite osakond. Ja parteiorganite all siis mõeldi prokuratuur, miilits ja kõik muud sellised asjad. Ja seal nemad olid need, kes üldiselt määrasid seda, kellest saab kohtunik ja kellest ei saa. Ja nendel oli väga oluline sõna kaasa öelda, kes saab prokuröriks ja mismoodi ja kuidas nii edasi. Et sealt helistati. Minu teada, nii palju kui ma Nõukogude aegadest mäletan ja see eriti siukest konkreetsetes kohtuasjades helistamist tegelikult ju ei olnud. Ju siis olid mingid üksikud juhtumid, aga need olid need juhtumid, millest inimesed ka suurt mitte midagi ei teadnud.
kui me räägime Nõukogude vastasest agitatsioonist, propagandast ja Nõukogude vastasest organisatsioonidest ja nii edasi, siis need asjad olid üldiselt ju inimestele teada. No kui mitte muu, siis kas või kuulujuttude tasemel. No seesama see käbini autojuhi jumalukene, eks ole, inimene aetakse surnuks ja jalgrattaga ja mis iganes. Muidugi pool Tallinnat teadis seda. No siis omaette lugu oli see kuulus, et me mäleta 60. aastatel, kus oli elektrirong, mis sõitis sisse Tallinna jaama, sõitis kokku Tallinna jaamast väljuva elektrirongiga. No seal oli ikka ka surnud taga ja nii edasi, aga selliseid asju keegi, päris lehtedes ju vist seda ei kirjutatud, ma ei tea. Aga no nimeta mulle üks tallinlane nendest aegadest, kes seda lugu poleks teadnud. Ja selle peale vaadati läbi sõrmede ja nii edasi ja kes kinnipidimine oleks kinni ja nii edasi. Võt see on meie praegune olukord prokuratuuriga. Me oleme püüdnud ja mina olin seal hulgas, seal siis Riigikogu õiguskomisjonis, me oleme püüdnud seda tähtaegade asja uuesti sisse seada. Seal oli siis prokuratuurist Aivar Pilv ja Leon Klikman ja teised ja isegi Justiitsministeeriumis oli isegi seadusparandus sisse viidud nii edasi. Aga siis toodi sinna ikka täie rauaga kogu Eesti tänane justiits, alates Lavly Perlingust, eks ole, kes oli prokurör tol ajal. Muide, need, kes praegu väga kõvasti Lavly Perlingu poolt hääletada tahavad ja nii edasi, mõelge järele. Kõik need 5 ja 7 ja 8 aastased uurimised olid tegelikult Perlingu kontrolli all. Ja tegelikult, ütleme niimoodi, tema on selles süüdi või tema on vähemalt nende pikkade venitamiste põhjustaja. Süüdi või mitte, see on teine lugu. Ja mõningad lood, sealhulgas ka näiteks maade vahetus, eks ole, mis kestis 8 aastat. Ega seal oli ju ka tegelikult niimoodi, et Perling oli tol korral mitte prokurör, vaid uurimisosakonna ülem. Ehk teiste sõnadega kõik uurijad ja uurimised allusid temal. Nii et tasub meeles pidada. Nüüd ma loodan, et ta on muutunud mõistlikumaks selle aja jooksul, mis ta nüüd prokuratuurist ära on. Aga kui me vaatame kõiki neid tegelasi, kes seal olid nii edasi, siis see kõik oli kuidagi niisugune, et see lasti nagu läbi sõrmede ja keegi nagu tegelikult ju tähelepanu sellele ei pööranud. Muide, üks asi, mis ma nimetasin, 6-7 kuud oli siuke väike asi, oli see kuulus kilekoti lugu. Eks ole, story oli niisugune, et Kalev Lillo ja Kristjan Michal korjasid sularaha partei heaks ja kilekotis ja mida iganes. No natukese aja pärast siis selgus muidugi, et midagi sihukest pole olnud. Üks süüdistatav kõige pullimide selles loos oli Kristjan Karis, see on praeguse Eesti presidendi poeg, kes tol korral oli Reformierakonna Tartu osakonna või Tartu büroo juht. Uurisid, mis nad uurisid ja selgus, et probleeme ei ole. Ja kuna prokuratuur oli nii vihane selle peale, et oli kindel, et me leiame sealt midagi ja midagi ei tule ja nii edasi. Et viimase vihaga prokuratuur avaldas ajalehes, minu teada Päevalehes, kriminaalasja lõpetamise määruse. Seal oli öeldud, tehti seda, olid sellised andmed, tunnistaja see ütles seda, toetus toda, nii edasi. Ja siis lõpus, et lähtudes sellest, et puudub kuriteo koosseis, lõpetada antud kriminaalasi. See on see Reformierakonna kilekoti lugu. Ja mis seal selle konksu tekitas? Konksu tekitas see, et seal oli kirjas see lugu, kus küsiti, kusjuures Kristjan Karise käest küsiti, et kust te selle raha saite? Kust teilt see sularaha tuli? Ja Kristjan Karis ütles, et Ämma juurest, et Ämma öökapist. Ja see on nüüd üle Eesti legend, et Ämma kapist saab raha ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Aga see oli üks nendest paljudest tõenditest, mis osutus tõeks. Ta mitte ütles, et ta ei võtnud sularaha Ämma kapist,
vaid ta võttiski. Ja see oli tõendatud nii selle ämma ütlusega kui ka seal äia, kes iganes, et tõepoolest, et seal oli raha ja sealt ta võttis. Mis pärast see raha ämmal ja kus see tekkis? Ta oli oma maja maha müünud hiljuti või suvila või midagi sellist. Ühesõnaga, see oli maja müügist saadud raha, sularaha osa oligi seal. Ja tema siis ütles oma lapselapsele või sellele, see küsis, et võt, mul oleks vaja seal kampaaniaks ja selleks raha ja nii edasi. Ja poliitiliselt teadlik ämm nii ütleski, et võtta sealt. Ja nüüd ongi, tähendab, ja miks tekkis see legend? Sellepärast, et see oli selles prokuratuuri kriminaalasja lõpetamise määrus. Ja reaalne tulemus oli see, et prokuratuur ei saanud midagi tõendada sellisel põhjusel, et seal ei olnud midagi tõendada. Aga ta sai kapitaalselt sitta keerata sellega, et ta kirjutas selle legendi või kuskile lõpetamise määrusesse, kus juures selle avaldamiseks puudus igasugune põhjus, igasugune luba, igasugune, mida tegelikult teha ei tohtinud. Ega keegi ju enam ei mäleta, mille ümber see lugu oli, aga ämma kapist räägivad kõik. Nii et see on nüüd otseselt kriminaalse. Ja teine lugu oli see, et kus lugu peale hakkas. Silver Meikar, suur noorsoo liikumise aktivist Reformierakonnas ja nii edasi, ta kirjutas Postimehes artikli avameelselt erakonna rahadest või midagi taolist ja seal ta siis rääkis, et kuidas sealt tuli raha, see anti sellele kätte ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja selle peale prokuratuur algataski kriminaalasja. Ja nüüd muidugi juhtus üks päris alguses, üks ikkagi väga jube lugu. Tähendab, oli niimoodi, et enne seda, kui see Meikar üle kuulati kõigi nende asjade osas, talle näidati nende isikute ülekuulamisprotokolle, keda oli kuulatud üle enne. See oli siis seal kas Michal või Lillo või keegi nendest, keda oli. Ja oli nende ülekuulamine, küsimused. Ja nüüd enne seda, kui Silver Meikar hakkas ametlikult ütlusi anda, talle näidati neid eelmisi protokolle. Ehk teiste sõnadega ta sai oma jutu kokku viia ja kooskõlastada sellega, mis seal eespool oli. Asi, mis oli kategooriliselt, mis oli täiesti rängalt keelatud. Ja mitte midagi. Läks läbi ja see. Aga see on ka näide selle kohta, tähendab, kuidas prokuratuur kippus tegutsema. Ma tahaks öelda, et ega seal prokuratuuris on ju ka toredaid inimesi mitmeid ja kellega kokku puutunud nii edasi, aga probleem on selles, et tegelikult kogu see süsteem seal ikkagi käriseb tegelikult täiesti igast otsast. Ja mul ei ole mitte midagi muud öelda, kui au ja kiitus ammu kaduma läinud Nõukogude prokuratuurile ja ka Eesti Nõukogude Vabariigi miilitsale, kes tegelikult võitlesid kuritegevusega suhteliselt efektiivselt, suhteliselt tublilt ja oligi kõik korras. Teine küsimus muidugi veel, mis puudutab, ütleme, kui me Nõukogude justiitsist räägime, on seotud vangistuste ja selle töölaagrite ja kõige sellega. Kui me läksime Euroopa Liitu ja meil viidi läbi mitmed uuringud inimõiguste alal, tähendab, kas Eestis on inimõigustega nii korras, et võib ikkagi Euroopa Liitu vastu võtta ja nii edasi, siis kogu Euroopa need kontrollijad ja nii edasi ütlesid, et Eestis ei ole inimõigustega mingeid probleeme, kõik on korras. Ajakirjandus töötab, inimesed peavad koosolekuid, inimesed võivad teha seda teist kolmandat ja edasi, kõik on korras. Välja arvatud üks asi ja see oli kinnipidamistingimused, mis olid tegelikult ebainimlikud. See patarei ja rummu ja vasalemmas ja mis iganes, et seal ei olnud. Aga sellega läks asi niimoodi, et ei möödunud õieti 3-4 aastatki, kui Eesti sai endale kuni tänase päevani Euroopa kõige kaasaegsemad ja kõige humaansemad vanglad, kus inimesed istuvad väga heades tingimustes ja nii edasi. Teine küsimus muidugi on selles,
et nende vanglate puhul on seal terve rida teisi jällegi probleeme, millega minu teada praegu ka mingil määral tegeldakse, on see, et kui inimesed istuvad üksikkambris või kahekesi kambris nii edasi ja istuvad kinni, siis hakkab peale, siis tuleb lihtsalt klaustrofoobia ja hirmus on istuda. Ja väga palju ei saa jalutada ega käia ja nii edasi. Aga kui me räägime Rummu vangla ringi käimisest, siis ringi käimised kõik vangid olid õue peal ja siis mõni ime, et üks või teine seal nuga sai või midagi taolist. Eks ole, meil on ju ka siin olnud, et kambrikaaslane on kuidagi ära tapetud nii edasi. Aga need tingimused ei ole võrreldavad. Ja kui me räägime sellest, et Rootsi riik on valmis Eestisse oma vange tooma ja nii edasi, siis võib kindel olla, et meie vanglad on, jutt on konkreetselt Tartu vanglast, ongi, ütleme, Euroopa mõistes igatepidi tasemel ja vastavad kõigile rahvusvahelistele reeglitele. Kui me teame, et Rootsis, eks ole, see inimõiguste lugu ja nii edasi on ju jõle tähtis ja kui nad ikkagi on nõus või isegi tahavad otseselt oma vange siia tuua, siis ju siis on kõik nagu enam-vähem korras. Nii. Nüüd me oleme rääkinud igasugusest karmidest asjadest, meil on veel natukene aega, ma vaatan, mul on siin ka igasuguseid asju, millest võiks veel rääkida, on see, et väga tore on ja tegelikult, et meil on igal pool lambikesed ja kuusekesed ja jõulud hakkavad tulema, jõulud hakkasid novembri lõpust peale, mis muidugi omal ajal oleks olnud ikkagi hästi imelik ikkagi iga kandi pealt, aga Soomes hakkavad nad mõnikord augusti lõpus, septembri alguses ja me ei saa mitte midagi salata, et kõik need jõuludekoratsioonid ja lambikesed ja nii edasi on igavesti tore ja mina näiteks arvan, et minu pärast võiksid need lambikesed jääda kuni märtsikuuni. Sest kõige hullem lugu on see, kui nad nüüd võetakse jaanuari keskel võetakse maha ja me istumegi selles pimeduses, mis veel valguseks ei ole hakanud minema. Aga ma ei ole kunagi enne selle peale mõelnud, aga just võib-olla sel aastal nagu rohkem, et huvitav, et ikkagi see aeg, mis hakkab peale kuskil poolest novembrist kuni praeguseni poole detsembrini ja siit edasi, on ikka jube aeg küll. Ma ei tea, mitu päeva järjest me ei ole, mitu päeva, mitu nädalat järjest me ei ole saanud päikest vaadata. Ja kõik, mis meil siin ümber on täiesti ühtlane ilma vähegi liikumiseta pilvekatte. Nii et sõnaga au ja kiitus kõigile nendele, kes on oma jõululambikesed üles pannud meile kõigile rõõmuks. Ja ikkagi juhtub niimoodi, et just nimelt jõuluajal tekivad inimestel sageli ka väga head ideed ja väga head mõtted. Näiteks selline näide, mis puudutab Maxima kauplust, on see, et Maxima kaupluses on üles riputatud kuuse peale väiksed inglikesed ja iga inimene, kes sinna läheb, võtab selle ingli ja sinna ingli taha on keegi laps kirjutanud, mida ta saada tahab. Kes tahab kommi saada, kes tahab mänguautot saada, kes tahab nukut saada ja nii edasi. Ja nüüd, kui sa oled selle sealt ära võtnud, siis on sul võimalus Maximast need asjad, mida lapsed tahavad osta ja anda ja kui sa oled selle ära teinud, siis sa paned selle sildi ja selle inglikese ja annad kassasse või annad müüa kätte. Ehk teiste sõnadega lapsed, kellel mingitel põhjustel, võib-olla isegi ilma eriliste põhjustel, on tahtmist olnud, on kirjutanud oma soovi sinna ingli taha. Ja reaalne tulemus on, muide, ega Maximast on see ka mingil määral kasulik värk, sellepärast, et kui sa tahad lapsele seda kinki sealt osta, mis Maximas olemas on, see ju suurendab ka käivet natukene. Aga see idee, et lapsed võivad oma soovid kaupluses üles panna ja need inimesed, kes need soovid, kes seal ostma lähevad ja nii edasi, need, kes saavad, see on lihtsalt üks näide, kuidas jõulude ajal tekivad alailma
alailma igasugused toredad mõtted. Nii. Nüüd siis natukene veel asjadest, millest jah, ma unustasin rääkimata jätta, et täna meil jälle Margust ei ole. Tal on endiselt kolmiknärvi neuralgia, see on siis pooles näos on valu. Ja kui ma nüüd praegu mõtlema hakkan, siis palju see on, kuskil 3 nädalat on, 4 või kuskil jah, 3-4 nädalat tagasi, kui see oli. Ja kõige hullem lugu on see, et nagu ma aru saan, see ei lähe üle ka ja see ei lähe paremaks ja nii edasi. Ja see oli eelmises või üle-eelmises saates, kus me rääkisime, mis asi see kolmiknärv on ja nii edasi. Ja jääme lootma, et see asi saab kuidagi nüüd ühele poole, sellepärast et just eile läks Margus erialarsti juurde ja ainus asi, mis ma oskan selle peale öelda, tähendab, me rääkisime, kuidas see värk seal käib ja nii edasi, et selle ravi on piisavalt keeruline alates tablettidest ja operatsioonidest ja nii edasi. Meil ei jää mitte midagi muud üle, kui lihtsalt soovida, et see asi nüüd kuidagi ühele poole saaks, sest mõnikord mul on lihtsalt väga raske uskuda, et meil on olemas mingisugune selline närvihaigus, mida nagu ei olegi nagu võimalik ravida. Kui nüüd rääkida veel mitmetest asjadest, mis on seotud igasuguste haiguste ja ka depressiooni ja muude siis sihukeste taoliste asjadega, siis nüüd me siis näeme ajalehtedest ja muidu, et nende inimeste hulk, kes lähevad hooldekodudesse ja nii edasi, tegelikult kogu aeg kasvab. Ja kui ma mõtlen selle peale, et millised hooldekodud, nüüd tuleb siis Nõukogude korra kohta halvasti öelda, millised olid vanadekodud ja hooldekodud vanasti Nõukogude ajal, siis oli ikka päris jube. Need olid mingisugused vanad mõisahooned, lagunenud akende ja lagunenud põrandaga, mis haisesid nagu ei tea, mis asi ja nii edasi. Kui nüüd võrrelda neid tänapäeva hooldekodudega ja nii edasi, siis ühesõnaga see on tsivilisatsiooni vahe, sest tänapäeval on kõik need asjad korras. Nüüd üks omaette teema on muidugi need inimesed, kes sinna lähevad või kes sinna saadetakse. Kui ma vaatan neid numbreid, mis jooksevad ja kui ma vaatan seda, kui kaua aega inimesed seal elavad, mitmetes tingimus, Kaljo Raud näiteks kunstnikest oli ja Mart Pukk, ajakirjanik ja nii edasi, kes elavad seal ja kes sisuliselt ootavad oma elu lõppu seal. Et kui ma vaatan kõiki neid inimesi ja numbreid ja kui kaua ja mismoodi nad elavad nii edasi, siis mul on selline tunne, et mõnikord võib-olla on meie haiguse statistikas midagi viga. Et me lihtsalt oleme hakanud tähele panema rohkem neid haigestumisi või vajadust sellise hoolde järele, kui neid tegelikkuses on. On olemas üks inglisekeelne termin, mille nimi on weaponized incompetence. Weapon on relv või siis tööriist ja incompetence on võimetus. Ehk siis relvastatud või relva abil või relva tekitatud ebakompetents. Ehk teiste sõnadega, kus mõned inimesed lihtsalt teades seda, et sellised pääsevõimalused on olemas, soovivad sinna nendesse kodudesse minna, ilma et neil selleks otseselt võib-olla vajadust oleks. Ja teine küsimus on veel see, et pärast seda, kui nad on sinna läinud, siis võib ju tekkida situatsioon ja peakski tekkima, kus nad tulevad sealt tagasi. Ega see ei tähenda, et sa lähed sinna hooldekodusse ja siis ongi lõpp, et nüüd siis jääb. See on natukene teine asi, seal kus lõpp on, see on see nõndanimetatud õenduskeskused ehk hospiitsid, siis seal on tõesti nii, et inimene läheb sinna või viiakse sinna, kus tal eriti pääsemislootust nagu õieti enam ei ole. Aga vaat see on nüüd see koht, kus võib-olla ka meie arstid ja sealhulgas ka psühhiaatrid ja nii edasi peavad nagu natuke tähelepanelikumalt võib-olla jälgima, tähendab,
kus kohas on meil tegemist tegelike haigustega ja kus kohas on tegemist mitte simulatsiooniga, vaid noh, ega inimene hakkab ise ka vaatama, tähendab, et vot mul siit valutab ja sealt valutab ja see on nii ja teistpidi on see. Ja selle asemel, et tõusta voodist püsti ja poodi minna või minna kööki süüa tegema, ma nüüd olengi läbi. Et nüüd ma ei tõuse püsti ja nüüd ma ei tee seda ega teist ja nii edasi. Ja ühesõnaga see inimene viib enda siis tegelikult psühholoogiliselt enda nii kaugele, et tegelikult ega tal ei olegi nagu väga variante või midagi muud, kui minna hooldusesse. Ehk teiste sõnadega ma lihtsalt tahaks öelda, et paljud inimesed, kellel on siuke tunne, et peaks nagu hooldusesse minema, tõenäoline on, et peavadki. Aga mitte kõik. Et võib-olla on see inimesele endale kasulikum natukene järgi mõelda kogu selle asja üle ja otsustada, et võib-olla ma siiski ei lähe, et tegelikult ma olen ikka veel päris hea ja natukene pingutada ja olla ja nii edasi. Sellepärast, et tegelikult ikkagi, mis seal rääkidagi, ega kodus on ikkagi laias laastus parem olla kui hooldekodus. Seal küll hoolitsetakse sinu eest igatepidi üles ja alla ja vasakult paremale ja mismoodi iganes. Aga hooldekodu ei ole kodu. Nii et ütleme, minu hea uudis võib-olla oleks siis antud juhul see, et need inimesed, kes tunnevad, et nagu see hoolduse värk oleks nagu vajalik ja tähtis nii edasi, ma ütleksin neile sellise hea uudis, et mõelge järele, et järsku teil ei olegi seda vaja. Ma mitte mingil juhul ei ütle, et tegemist on simulantidega, kaugel sellest, aga on olemas mingisugused sellised psühholoogilised ja muud sellised hädad ja põhjused, mis on nii ütelda meie enda sisendatud. Mul on endal paar sükust härasmeest tuttavat kuskil üle 80 ja nii edasi, kes tegid tiiru hooldekodus ära ja ütles, et nüüd aitab ja üks mees ütles, et mis ma seal olen, et ma ei saa isegi poodi konjaki järele ise minna ja kui lähed, siis vaatavad, et mitu pitsi ma joon, et mis see nende asi on. Ja mõtles asja üle pikalt järele, tegi õlaliigestega, tegi igasuguseid harjutusi, painutusi ja painutas ette ja taha 80+ ja et nendele teistele hooldekodu inimestele ütles head siia jäämist ja läkski koju. Kui ma räägin sellest, et mingisugused asjad, aga ma rõhutan igaks juhuks, tähendab, ega tegelikult on ikkagi hooldekodusse minekuks ikka põhjused ka olemas, ega mitte kõik ei ole. Aga lihtsalt see on see koht, mille üle tasub mõelda ja võib-olla siis järsku kui muud ei ole, siis vaatab meie saadet ja vaatab, et topst, et kah nagu nii. Ja tegelikult ma tahtsin ühest asjast veel rääkida, et kui me ütleme, et võt see on natukene moehaigus ja nii edasi, siis ma olen nüüd jälginud inimesi tänaval ja suurtes kaubamajades ja supermarketites ja ma olen avastanud paar asja, mis mulle inimeste juures nüüd käivad närvidele. Ja las ma siis ütlen ära ja las nad siis vihastavad minu peale, kui nad tahavad. Esimene asi on see, mis minu arvates on päris jube, on need noored tüdrukud või nooremapoolsed naisterahvad, nii edasi, kes käivad saabastega, millel on hiid paksud tallad. Kusjuures need ei ole isegi spordikingad, vaid need on lihtsalt mingisugune eraldi siuke paks jurakas. Ja kui siis on seal sellised suured lohvakad püksid all ja nii edasi, ma mõtlen, et tule taevas appi, et kas siis tänapäeva noored daamid ja naised ei tea seda, et naiste jalad on muide üks kõige elegantsemaid asju ja jalad on need, mida mehed vahivad. Mitte ainult, aga jalad seal hulgas. Igal juhul on vastav uuring öelnud, et mehed enne vaatavad jalgu ja pärast vaatavad silmi, mitte vastupidi. Ja selles mõttes ütleme niimoodi, et see mood, ma ei tea, see tekkis kuskil aasta tagasi, ma loodan, et aasta pärast kaob see ära, aga tegelikult selle vaatamine on ikka päriselt jube. Ja teine asi, mis ma olen märganud, mis tekitab selliseid küsimusi, on botox.
neid on nagu natuke vähem, botox inimesi, aga nad on olemas. Ma ei näe ja keegi ei näe botoxi operatsioone, mis on õnnestunud. Noh, lihtsalt ongi. Aga mida on näha, on need botoxi operatsioonid, mis ei ole õnnestunud. Ja ma arvan, et iga inimene, kes läheb botoxi operatsioonile näiteks oma huulte pärast midagi taolist, peaks natukene poes ringi vaatama, et mis tunne tal siis nagu õieti on, kui tal on endal samasugused huuled ja nii edasi. Kusjuures see botoxi mood on läinud ikka viimasel ikka palju ägedamaks. Ja kui me räägime moeasjadest, mis võivad närvidele käia, siis veel kolmas asi on tätoveeringud. Väga suurt osa tätoveeringuid lihtsalt ei ole näha, sellepärast nad on riiete all peidus ja nii edasi. Aga need, mis on näha, kas või siin kuskil või see edasi, ma arvan, et las ma siis ütlen niimoodi, väike, maitsekas tätoveering on maitsekas. Jah, ega midagi öelda ei ole. Kui siin kuskil on mingisugune väike lillekene või see on okei. Aga kui on lühikeste varrukatega inimene, kes töötab minu pärast näiteks pangas tellerina või nii edasi, ja kui kõik siin on sinine selle tätoveeringuga, siis ma ütleksin, et mida nad sinna peale ka ei oleks teinud, jube on see ikkagi. Ma olen kunagi kellelegi rääkinud vihaga, et ma lasen endale ka tätoveeringu teha, siis see privet is Odessa maama või privet is Sevastopoli ja siis lasen siia ankru teha ja näki neiu või siis midagi muud sellised asjad. Ainuüksi idee sellest ajab tegelikult ju ihukarvad püsti. Siin suhteliselt hiljuti oli Tallinna Ülikoolis oli väljas näitus, mis oli pühendatud nõukogude aegsele vangla kultuurile. Ja seal oli siis mitmed pildid, mis olid tehtud seal sellest kambritest ja nii edasi. Ja siis seal oli mingisugune mats, kes istus selle voodi peal ja siis mängis kitarri, aga temast oli tehtud pilt seljast. Pilt seljast. Ja kujuta endale ette, kogu selg on seda tätoveeringut täis. Kurjategijate kultuuris teatavad need tätoveeringu märgid ja nii edasi omavad mingil määral sihukest informatiivset tähendust. Ma mäletan näiteks üks oli siia kirjutatud, oli Iira ja siis mingisugune naine pilt, Iira venekeelsete tähtedega. See tähendab seda, et Iira, see on idu reset aktiiv, lähen aktiivi tapma. Siis teataval määral teatud tüüpi need näkineiud ja nii edasi tähendasid seda, et selle tätoveeringu kandja sai täisealiseks viibides vangis ja nii edasi. Ühesõnaga seal mingi loogika või vähemalt, aga see oli selgelt piiratud kriminaalse kultuuriga. Muide, sellest on kirjutanud väga huvitava raamatu, omal ajal veel nõukogude ajal kirjutas hilisem kohtunik Rait Maruste, spetsiaalselt Eesti vangla kultuuri tätoveeringutest ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Aga toon läid. Nüüd siis tänapäeval me ütleme mood. See on siuke mood ja arvake teie, mis tahate, aga mulle üldiselt see mood eriti ei meeldi. Mööndusega, et väike ja maitsekas kuskil siin randme peal või siin see on okei. See on lõppkokkuvõttes sama okei kui, ma ei tea, kett ja ristikene kaelas või sõrmus või midagi taolist. Lasta siis olla. Aga see tätoveeringu massikultuur, mis meil on tekkinud. Okei, ja nüüd siis lõpetades seda saadet, las ma siis ütlen korraga ära kõik need 3 asja, mille suhtes mul olid probleemid. Mul oli probleem kingade osas, paksu tallaga, siis mul oli probleem botoxiga näkku ja kolmandaks oli mul probleem, ütleme, super või üli tätoveeringutega, mis tegelikult on sellised maitsetud minu arvates. Nii,
ajakene on meil nüüd täis jooksnud, ma ei tea. Mul on siin veel mingisugused, ma tahtsin ühest asjast rääkida, aga ma lihtsalt nimetan, räägime järgmine kord. Ma tahtsin rääkida alkohoolikutest. Ja ma tahtsin rääkida alkohoolikutest kirjanikest, kelle ma siin nüüd ära nimetan, aga siis on saade läbi. Hemingway, Faulkner, Dovlatov, Jerofejev, sellised suuremad. Aga joomisest ja sellest me räägime hiljem, kui me juba suurtele pühadele lähemal oleme jõudnud. Niisiis tänasest alates või tänasega seoses kohtumiseni järgmisel neljapäeval, kui on need asjad siin ja loodame, et järgmiseks neljapäevaks on Margusel juba palju parem olla. Ma ei tea, kas nad päris terveks jõuavad teda teha, aga las nad vähemalt hakkavad peale. Ja ilusaid jõulupühi, algavaid advendipühi, vaadake lambikesi, vaadake dekoratsioone ja tundke, et pühad ongi tulemas, siis see hall ilm muutub natuke helgemaks. Aitäh, nägemist! Saade on salvestatud 2025. aastal.